Ар шъыпкъэ. Чыристан динри тхьабэ динри гурыт лӏэшӏэгъум Кавказ исыгъэхэм зэдызэрахьэщтыгъ. Быслъымэныгъэр адыгэмэ къахахьэу зыригъэжьагъэр япшӏыкӏухэнэрэ лӏэшӏэгъум нахьыжьэп, ау ащ ехъулӏэу ятетыгъо Мысыр щаухыгъ. Теубытагъэ иӏэу пӏон плъэкӏыщтыр, тилъэпкъэгъоу ащ щыӏагъэмэ быслъымэн диным идэхагъэрэ илъэшыгъэрэ икъу фэдизэу зэхашӏагъ. Кӏэлэцӏыкӏоу Кавказ къыращхэрэр Къурӏаным рагъаджэщтыгъ. Математикэри, философиери, астрономиери арагъашӏэщтыгъ. Дунэякӏэу зыхафэрэм сабыйхэр нахь псынкӏэу есэщтыгъэх. Лӏыпкъ иуцуагъэу къакӏохэрэр ары зишэн-хабзэ зымыхъожьыщтыгъэр. Теубытагъэ хэлъэу пӏон плъэкӏыщтыр адыгэ султӏанэу Мысыр иӏагъэхэм мэщытыбэ арагъэшӏыгъ. Ядэхагъэ гум къигущыӏыкӏэу джы къызнэсыгъэми зылъэгъурэмэ агъэшӏагъо. Къаншъэо Гъуры итетыгъом Мысыр идзэхэм текӏоныгъабэ къыдахыгъ. Аужырэ Осмэн-мамлюк заом илъэс тӏокӏищрэ пшӏырэ ащ ыныбжьыгъ. Ау дзэкӏолӏ ныбжьыкӏэмэ ябгъэпшагъэми кӏочӏэшхо хэлъыгъ. А заор хронистэу Ибн Зубуль ынитӏукӏэ ылъэгъугъ, ащ къытхыжьыгъэр мыры. Осмэн султӏанэу Сэлимэ шыу минипшӏ иӏагъ. Ау ахэр зао зыхъукӏэ, шы зегъэкӏуакӏи ӏэшэ гъэӏорышӏакӏи ашӏэщтыгъэп. Зэолӏ ӏазэ ахэплъагъомэ, ахэр тэ тичеркесэу къумалыгъэкӏэ Сэлымэ гохьажьыгъэхэр арыгъэ. Къаншъао Осмэн султӏаныр ыукӏынэу рихъухьагъ. Имамлюкхэр игъусэу пыидзэр зыӏагъэсыкӏызэ щатырым нэсыгъэх, ау ар нэкӏэу къычӏэкӏыгъ. Заом икубзыпӏэм адыгэмэ ащыщыбэхэр осмэнмэ зэрагохьагъэр Къаншъао зыраӏом, зэхихыгъэ къэбарыр аджал фэхъугъ. Апэу исэмэгубгъу ыубытыгъ, ыжэкӏэ лъыр къытӏупщыгъ. Етӏанэ шым къефэхыгъ. Зэо ужым Къаншъао ихьадэ пыйхэр лъыхъугъэх, ау агъотыгъэп. Зы цӏыф ышӏэрэп ыкӏи ышӏэщтэп султӏанэу Кансу аль-Гури зыдэхъугъэр чӏыр зэгози дэфагъэм фэд, къытхыжьыгъ Ибн Зубуль. Урыс-Кавказ заом идокументэу Урысыем иархивмэ ачӏэлъми адыгэмэ яуӏагъэрэ яукӏыгъэрэ зэуапӏэм зэрэрамынэщтыгъэр арытхагъ. А хабзэр Мысыри щагъэцакӏэщтыгъэу къычӏэкӏын. Дэвид Айлон къызэритхырэмкӏэ, осмэнхэр адыгэмэ зыкӏатекӏуагъэхэр шхончрэ топрэкӏэ ядзэ зэрэузэндыгъагъэр ары, ащ фэдэ ӏашэ мамлюкмэ яӏагъэп. Мыр султӏанэу Къаншъэо Гъур илъэпкъ тамыгъ. Моущтэу мыжъом хэупкӏыгъэу аригъэшӏыгъэмэ атет. Гъурхэр джы къызнэсыгъэми Адыгеим икъуаджэмэ адэсых, тэ тымышӏэу пэмыкӏ чӏыпӏэмэ арысхэри щыӏэнкӏи хъун. Гъэшӏэгъоныр, араб шӏэныгъэлэжьмэ мы тамыгъэр дэхэфэшӏэу ашӏыгъэу алъытэрэп. Къаншъао къызхэкӏыгъэ адыгэ лъэпкъым зэритамыгъэр къатхы. Тыгъэкъохьэпӏэ Кавказым ит испунэми ащ фэдэ тамыгъэхэр атет. Хэт ышӏэра, ижъыжькӏэ Къаншъэо Гъурым ятэ пӏашъэхэр динлэжьэу испунэмэ ащагъэӏылъырэ хьадэхэм тхьэлъэӏу къащыфаӏощтыгъэнкӏи хъун. Геленджик лъэныкъо щыӏэ испунэмэ ащыщхэм Къаншъэо Гъур илъэпкъ тамыгъэ фэдэ атет. Султӏанэу Туманбай итетыгъор минрэ шъитфрэ пшӏыкӏублырэ илъэс. Къаншъао зэрэфэхыгъэм икъэбар минрэ шъитфрэ пшӏыкӏублырэ илъэсым бжыхьапэм икъихьагъум Каир нэсыгъ. Ащ лъыпытэу султӏаныкӏэ хадзыгъ. Ар Къаншъао ятэшым икӏалэу Туманбай арыгъэ. Осмэн султӏанэу Сэлымэм лӏыкӏохэр Каир къыгъэкӏуагъэх. Зэшӏужьыпкӏэу къызыкӏэдэущтыгъэр мысырыпщхэр фэӏорышӏэ хъунхэу ары. Туманбаи ар ыдагъэп. Урыс историкэу Ивановым къызэритхырэмкӏэ, тыркухэр къатекӏуагъэу мамлюкхэм ашӏошъ агъэхъущтыгъэп. Зэрамыпэсырэ Осмэн пачъыхьэм ыпашъхьэ лъэгонджэмышъхьэкӏэ иуцонэу фэягъэхэп. في القاهرة تمنباي. Охътэ кӏэкӏым Туманбай дзэ ыугъоигъ, ау ащ ыныкъом нахьыбэр егъэзыгъэкӏэ къырафылӏэгъэ купыгъ. Аукӏыщтхэм тырагъэщынахьыхи, лӏыгъэкӏэ зэуапӏэм афыгъэх. 1170 илъэсым январым итӏокӏырэ тӏурэм зэоныр рагъэжьагъ. Осмэн султӏанэу Сэлымэр ыукӏынэу Туманбай тхьэрыӏо ышӏыгъ. Ау султӏан щатырым чӏигъотагъэр ащ ивизирэу Синан Юсеф паша. Ар къыукӏи Туманбай къычӏэкӏыжьыгъ. 1000 хъурэ осмэныдзэм пэуцун цӏыфышъхьэ Мысыр иӏэжьыгъэп. А заор анахь шыу зэошхоу гурыт лӏэшӏэгъухэм ащыӏагъэмэ ащыщ. Каир пыймэ заштэм джыри мэфищрэ къэлэ урамхэм ащызэзэуагъэх. Ащ къыкӏоцӏ зэ тыркухэр къалэм дафхи, бэрскэшхо тхьэлъэӏухэм Туманбай ыцӏэ ахэтэу мэщтмэ къащаӏуагъ. Ау джыри зы зэошхо апэ илъыгъ. Ар гъэтхэпэ мазэм 1170 илъэсым пирамидэхэм адэжь къыщежьагъ. Мэфитӏурэ заор зэпыуагъэп. Мамлюкхэр мэкӏэ дэдагъ, къетхыжьы ар зылъэгъугъэу Ибн Зубуль. Мэкӏагъэх, ау нэбгырэ пэпчъ мин осагъ. Осмэнмэ шхончхэмрэ топхэмрэ ямыӏагъэмэ зы нэбгырэ къамыгъанэу зэкӏэри аукӏатэщтыгъ. Зэо ужым бедуин пащэ горэм Туманбай ышъхьэ рихьылӏэжьыгъ. Ар зэгорэм хьадэгъум щыухъумагъэу щытыгъэти, къыдеӏэжьын шӏошӏыгъ. Ау адрэм Туманбай осмэнмэ аритыгъ. Туманбай. Осмэн султӏанэу Сэлымэ Туманбай илӏыхъужъыгъэ ыгъэшӏагъуи, псаоу къыгъэнэнэу зыгуигъэуцонэу рихъухьагъ. Ау ар ышӏэ мыхъущтэу, дзэ угъоинэу къыпэуцужьыщтэу шӏошъ агъэхъугъ. Туманбай икӏодыкӏэ гугъэузыгъ. Мы мыжъо къэлэпчъэ бгъуитӏоу Бабзоела зыфаӏорэм азыфагу ар щыпэлъагъ. Непэ къызнэсыгъэми къэлапчъэр Каиры игупчэ бэдзэры ит. Туманбай икъэбар гухэкӏ зымышӏэрэ туристхэр къэлапчъэм ибалконмэ атетых. Мысыр иаужырэ адыгэ султӏаныр дунэе нэфынэм аужэу зыщыхэплъагъэр мы чӏыпӏэр ары. Мамлюкэпщымэ ягъом Мысыр икультурэ зызэриӏэтыгъэм тарихъытхымэ кӏагъэтхъы. Тхылъэу къыдэкӏырэмэ япчъагъэ хэхъуагъ, тхылъеджэпӏабэ къызэӏуахыгъ, Каир изакъоу 70 дашӏыхьагъ. تطورت القصيدة في العصر المملوكي. Мамлюкмэ ягъом осмэн усэмэ тхыкӏэ гъэшӏэгъонхэр яӏэ хъугъэ. Усэхэмкӏэ зэфатхэщтыгъэх, хъугъэ-шӏэгъэ инхэр усэмэ аралъхьэщтыгъэх. Чӏэгъчӏэлъыбзэу хъорыбзэ зыфаӏорэмкӏэ зэдэгущыӏэщтыгъэх. Мамлюкмэ ягъом усэхэмкӏэ зэфатхэхэу, мэхьэнэ ин зиӏэ хъугъэ-шӏагъэхэр усэкӏэ атхэу, усэ шӏыкӏэ зиӏэ чӏэгъчӏэлъыбзэкӏэ гущыӏэхэу рагъэжьагъ. Мыхэр адыгэ культурэм щыщэу Мысыр рахьагъэх. Гъэшӏэгъоныр мы зыфэтӏорэ культурэм иӏэпэ-цыпэхэр ятӏокӏэнэрэ лӏэшӏэгъум нэс Кавказ щызэрахьагъ, ау адыгэмэ ар жэрыӏоу ахэлъыгъэмэ Мысыр щатхы хъугъэ. Адыгэ султӏанмэ зэряджэщтыгъэхэр ислъамымрэ бысымэн динымрэ ясултӏан. Яхэгъэгу бысымэн хэгъэгумэ ягупчэу алъытэщтыгъ. Мары ащыкӏэ къытхырэр урыс историкэу Ивановым. Зэкӏэ быслъымэн чӏыгумэ арысмэ зы пащэ яӏэн фэягъ. Ащ фэдэ пащэу алъытэщтыгъэхэр Мысыр иадыгэ султӏанхэр ары. Ащ ятетыгъо Мекки Медини щалъытэщтыгъ, ащ агъэнафэрэ цӏыфмэ хьаджыр зэращэщтыгъ. Каабэ илъэс къэс техъон фэзышӏыщтыгъэри ахэр ары. Ежьхэм афэшъхьаф ар ышӏэн зэрэфимытыр къикӏэу Меккэрэ Мединэрэ яӏофышӏэкӏэ адыгэ султӏанхэм яджэщтыгъэх. Мыр титул иныгъ. Илъэс къэс Каабэ мыжъом трахъорэр Каир къыращыщтыгъ. Ар дышъэ ӏуданэхэмкӏэ хэдыкӏыгъагъэти, тонитӏурэ ныкъорэ къыщэчыщтыгъ. Зыр трамыхыжьэу ащ ыкӏыӏу адрэр трахъозэ, мыжъом къехъухыгъэм тонн пчъагъэ къыщэчы хъугъэ. Ау ащ фэдиз онтэгъум мыжъом иягъэ ригъэкӏыкъомэ аӏуи, кӏэу тралъхьаным пэкӏэ, телъыгъэр трахыжьэу рагъэжьагъ. Ар бзыхьаф-бзыхьафэу абзымэ афагъахьэу хъугъэ. Тыгъэкъокӏыпӏэ хэгъэгубэ адыгэ султӏанмэ янэкъокъущтыгъ. Каабэ фашӏырэ техъоныр ежьмэ агъэцакӏэ ашӏоигъуагъ. Гущыӏэм пае ахэм ащыщэу Шахрух зыфаӏорэм Каабэ итехъон сэ сэжъугъэшӏ ыӏуи, Каиры лӏыкӏо къыгъэкӏуагъ. Шахрухы лъэкӏ иӏэу зелъытэжьмэ къерэгъэлъагъу аӏуи фатхыжьыгъ, илӏыкӏуи ныкъоукӏы ашӏыгъ, ау шъхьакӏоу рахыгъэр ышхын фаеу хъугъэ. А лъэхъаным псэущтыгъэ Ибн Тагриберди гушӏощтыгъ, Аль-Малик аль-Ашрафым анахьышӏоу ышӏагъэмэ ащыщ Шахрух ришӏагъэр. Джы Мысыр идзэмэ ящытхъу дунаир мэкӏодыжьыфэ щыӏэщт. Византие императорэу Юстиниан итетыгъо щегъэжьагъэу япшӏыкӏухынэрэ лӏэшӏэгъум нэс адыгэхэр чыристан диным итыгъэх, ау ятхьэбэ дини ащыгъупшэщтыгъэп. Япшӏыкӏублэнэрэ лӏэшӏэгъум быслъымэн диныр къаштэу рагъэжьагъ. Ижъыкӏэ Египет щатхыгъэ хроникэмэ адыгэхэр зэрэмыбыслъымэныгъэр арытхагъ. Кавказ къыращырэ кӏэлэцӏыкӏухэр Къурӏаным рагъаджэщтыгъ, ныбжь зиӏэу къэкӏуагъэхэм диныр зэраштэгъэ шӏыкӏэр нахь къыхэгъэщыгъуай. А лъэхъаным Мысыр тхьэшӏошъхъуныгъэ ин илъыгъ. Ащ икъэбзагъэ гукӏэ зэхашӏэщтыгъэу къычӏэкӏын, зынахь дахэ мыхъужьырэ мэщытхэр адыгэ султӏанмэ мыщ щарагъэшӏыгъэх.